Il y a des rencontres qui ne devraient jamais arriver, et pourtant, elles changent tout. Ce matin-là, le vent portait encore l'odeur du sang et du tonnerre. Une femme, seule, affamée, blottie contre sa fille mourante, attendait qu'un miracle traverse la boue du Texas. Et le miracle eut un visage couvert de poussière, un regard trop calme pour un inconnu. On dit que les cow-boys ne pleurent pas. Mais ce soir-là, un rancher posa son chapeau et offrit à une étrangère non seulement son pain, mais aussi son nom. Texas Panhandle, mars 1868. Le soleil renaissait après 3 jours de pluie. La terre n'était plus qu'un champ de boue et de silence. Entre deux bourgs perdus, un vieux chariot renversé servait d'abri à Grace Holloway et à sa fille de 5 ans, Hazel. Sous une toile trouée, la femme tenait l'enfant contre sa poitrine. Le souffle de la petite tremblait comme une flamme épuisée. Sa peau était froide, ses lèvres bleues. Grace n'avait plus mangé depuis 5 jours. L'eau de pluie avait trempé le peu de farine qu'il lui restait. Missouri était derrière elle, un souvenir englouti dans la misère, mais devant, c'était l'inconnu, la peur et la faim. Un bruit brisa le vent, des sabots. Lent, régulier. Grace serra Hazel contre elle, prête à défendre ce qui lui restait, son enfant et sa dignité. La toile se souleva. Un cheval apparut. Dessus, un homme large d'épaules, manteau trempé, chapeau ruisselant. Il descendit lentement, les mains visibles. « Du calme, madame. Je ne vous veux aucun mal, dit-il d'une voix grave. » Grace resta figée. Ses doigts serrèrent le manche d'une casserole fendue. L'homme s'approcha, posa un genou dans la boue. Son visage était marqué par le soleil et le temps, mais son regard avait cette douceur qu'on ne joue pas. « Vous avez besoin d'aide, dit-il simplement. » Elle voulut répondre, mais sa gorge était sèche. Une phrase sortit enfin, presque un murmure. « Cela fait 5 jours que nous n'avons rien mangé. » Il hocha la tête, fouilla dans sa sacoche et tendit un petit pain dur. « Ce n'est pas grand-chose, mais c'est réel. » Grace le prit comme un trésor. Elle en brisa un morceau pour Hazel. L'enfant mâcha lentement, les yeux pleins de larmes. L'homme se redressa. « Je m'appelle Royce Bannet, dit-il. J'ai un petit ranch, à 5 miles d'ici. Ce n'est pas grand, mais il y a un toit sec, un feu et un peu de paix. » Grace le regarda sans parler. Un étranger lui tendait plus qu'un abri, une promesse. Royce reprit, « Je peux revenir sortir votre chariot demain. Mais ce soir, vous et la petite, vous avez besoin de chaleur. » Le silence dura. Puis Grace souffla, « Je ne connais même pas votre nom. Je viens de vous le donner. Et je ne vous demande rien, sauf de croire qu'il existe encore des hommes honnêtes. » Il tendit sa main. Elle hésita, puis la prit. « J'y crois, murmura-t-elle. » « Alors rentrons à la maison, dit-il doucement. » Le soleil déclinait quand ils atteignirent le ranch. Un petit cabanon de bois, 2 pièces, un poêle fumant, un champ nu battu par le vent. Ce n'était pas grandiose, mais c'était vivant. Royce aida Grace à descendre. Le feu brûle déjà. Allez à l'intérieur, je m'occupe du mulet. Elle hésita. Ses yeux balayèrent le ciel bas, les arbres tordus. Puis elle entra. L'air sentait la cendre et la pomme séchée. Un lit contre le mur, une lampe à huile, 2 chaises. Rien d'autre. Royce ôta son manteau. « Prenez le lit, dit-il. Je dormirai dans la grange. »« Ce n'est pas nécessaire, protesta-t-elle. Ce n'est pas une question de nécessité, mais de respect. Vous avez besoin de repos. » Grace posa Hazel sur le lit et s'allongea à même le sol, sur son châle humide. Royce la regarda un instant, puis sortit 2 couvertures. « J'avais 10 ans quand mon père est mort, murmura-t-il. L'hiver l'a pris avant le printemps. J'ai appris ce que c'est d'avoir froid ici. » Il posa sa main sur sa poitrine, puis lui tendit les couvertures. Grace ne répondit pas. Elle couvrit Hazel, les yeux humides. Cette nuit-là, tandis que Royce affûtait un couteau sur le perron, il entendit la toux sèche de l'enfant à travers les planches. Un son fragile, trop humain. Il leva les yeux vers la lune et se dit, sans oser l'avouer. Si Dieu m'a laissé du pain aujourd'hui, c'est peut-être pour elle. Et au fond du silence, sous le toit qui craquait, 3 âmes apprirent à respirer ensemble. Parfois, les blessures les plus profondes ne saignent pas. Elles se cachent derrière un sourire, dans un geste banal, comme une manche recousue à la lueur d'un feu. Ce soir-là, dans une cabane perdue du Texas, un homme aux mains calleuses prit une aiguille pour réparer un vêtement d'enfant, sans imaginer qu'il était en train de recoudre un cœur. Mais chaque point, chaque fil, allait le rapprocher d'un secret qu'aucun amour ne devrait jamais entendre murmurer, le nom d'un homme que même les anges refusaient de prononcer. Royce Bannet s'assit près du poêle, une aiguille grossière entre les doigts.
Le fil provenait d'une queue de cheval, l'outil d'un homme qui n'avait jamais tenu d'aiguille auparavant. 2 fois, il se piqua. Le sang tacha le tissu, mais il continua, maladroit, obstiné. Quand la couture fut terminée, la déchirure sur la manche de la petite Hazel avait disparu. Ce n'était pas beau, mais c'était fait avec le cœur. Le lendemain matin, Grace découvrit la chemise pliée au pied du lit. Elle la prit entre ses mains, caressa la couture irrégulière. Ses lèvres s'entr'ouvrirent, émues. Quand Royce entra, les bottes couvertes de poussière, elle se tenait près du poêle, un bol d'eau chaude dans les mains. « Merci, dit-elle doucement. Il posa un seau d'œufs sur la table. « Il fallait le faire, répondit-il simplement. Elle le regarda longuement. Son regard, d'abord dur et méfiant, se fit soudain plus doux. Pour la première fois depuis leur rencontre, elle sourit, un sourire fragile, mais vrai. Royce détourna les yeux, remuant les braises pour cacher le trouble dans sa poitrine. Grace ne parla pas encore de son passé. Ni du Missouri, ni de l'homme qu'elle fuyait. Mais cette nuit-là, alors que Hazel dormait enfin sans tousser, Grace leva les yeux vers les poutres du plafond et murmura. « Peut-être qu'on peut se reposer, juste un peu. » Les jours s'étirèrent. Le froid se retira, et le vent du printemps apporta la promesse d'une saison neuve. Le matin, le bois du porche chauffait sous le soleil. Les chevaux hennissaient dans le corral. Hazel, d'abord craintive, suivait maintenant Royce à l'écurie. Il lui montrait comment tendre la main pleine d'avoine, comment parler doucement aux bêtes. « Laisse-le venir à toi, disait-il. La fillette hésitait, regardait sa mère. « C'est bon, ma chérie, vas-y. » Hazel tendait sa paume. Le cheval venait humer ses doigts avant de les effleurer du museau. Son rire résonnait, pur et rare. Peu à peu, la cabane devint maison. Grace cuisina, rangea, fit sécher le linge au vent. Un après-midi, elle découvrit sous le lit une boîte pleine de vieux registres. Les chiffres y étaient brouillons, les pages tachées. « J'étais comptable autrefois, dit-elle. Si vous voulez, je peux arranger ça. » Royce leva les sourcils. « Vous savez faire des comptes ? » « Mieux que mon mari ne savait les payer, » répondit-elle avec un sourire triste. Quand il revint plus tard, les pages étaient propres, les colonnes justes. Une note indiquait « Votre fournisseur de tabac vous a surfacturé. » Royce rit doucement. « Rappelez-moi de ne jamais marchander avec vous. » Il vit alors, dans ses yeux, la trace d'une vie perdue, celle d'une femme qui avait connu le confort avant la fuite. Il n'osa rien dire. Quelques jours plus tard, un cri déchira l'air. Hazel, un seau à la main, s'était approché trop près d'un étalon gris, nerveux. Le cheval se cabra. « Hazel, recule !» cria Grace. Trop tard. Royce bondit. Le sabot frappa son épaule avec un bruit sourd. Il tomba, le souffle coupé. Hazel hurla. Grace accourut. Royce, blême, se tenait l'épaule. « Laissez-moi voir, dit-elle. » Elle l'aida à rentrer, défit sa chemise. Une large ecchymose s'étendait sur sa peau. « Vous auriez pu mourir, » murmura-t-elle. Elle aussi, répondit-il calmement. Elle le soigna, trempant un linge chaud, le posant sur la plaie avec des gestes tremblants. Leurs regards se croisèrent, puis restèrent suspendus. « Merci, dit-elle. »« À tout moment, » souffla-t-il. Cette nuit-là, Grace resta éveillée près du feu. La respiration de Hazel était paisible. Dehors, le vent s'était tu. Elle pensa à cet homme qui risquait sa vie pour une enfant qui n'était pas la sienne, et sentit son cœur, malgré elle, se réchauffer. Le lendemain, Hazel jouait sur le perron, alignant ses poupées sur un vieux sac de grains. Elle murmurait « Tais-toi, sinon il reviendra. » Royce, occupé à réparer la porte, s'arrêta. « Qui reviendra, Hazel ?» demanda-t-il doucement. « Reban, l'oncle méchant. Il a frappé maman et cassé la porte. » Le marteau tomba de ses mains. Grace sortit à ce moment, un bol de linge entre les bras. Leurs regards se croisèrent. Sans un mot, elle posa le bol et rejoignit sa fille. « Va te laver les mains, Hazel. C'est presque l'heure du souper. » L'enfant obéit, disparaissant à l'intérieur. Le silence tomba. « Reban, » répéta Royce. « Ce n'est donc pas qu'un nom du Missouri, n'est-ce pas ?» Grace s'assit lentement, les épaules basses. « Non, » répondit-elle enfin. « Ce n'est pas qu'un nom. » Elle ne pleura pas. Elle était trop fatiguée pour ça. Mais dans le regard de Royce, il y avait désormais une promesse, celle d'un homme qui, pour la première fois depuis des années, savait exactement ce qu'il devait protéger. Certains secrets brûlent plus fort que le feu. Ils dorment sous la peau, se taisent dans le regard, jusqu'au jour où quelqu'un prononce le nom interdit.
Cette nuit-là, au cœur du Texas, Grace osa enfin parler, non pas pour se plaindre, mais pour survivre une seconde fois. Elle révéla le passé qu'elle fuyait, l'homme qu'elle haïssait, et la peur qui, depuis 2 ans, la poursuivait jusque dans ses rêves. Et quand Royce comprit la vérité, il sut que sa maison n'était plus un refuge, mais une frontière entre la justice et la vengeance. Mon mari, Matthew, est mort il y a 2 ans. Une balle de chasse, soi-disant accidentelle, tirée par son propre compagnon. La voix de Grace était calme, mais son regard se perdit vers l'horizon, sombre. Le père de Matthew avait laissé ses terres à Hazel. Pas à moi, pas à son frère, juste à elle. Elle déglutit difficilement. Quand il est mort, Reban a vu une occasion. Il a voulu se déclarer tuteur légal. Il disait que j'étais instable, incapable de m'occuper d'un enfant. Royce fronça les sourcils. Et il avait des preuves? Grace eut un rire sec, sans joie. Des preuves? Non. Seulement du pouvoir. Il buvait avec le shérif, allait à la messe, portait des bottes propres. Et ça suffisait. Elle inspira, la voix tremblante. Une nuit, je me suis réveillé. Il était dans la chambre d'Hazel. Il disait vouloir s'assurer qu'elle dormait bien. Je lui ai ordonné de sortir. Il a refusé. Ses doigts se crispèrent sur sa jupe. J'ai enfermé Hazel dans le garde-manger. Je l'ai menacé avec un tisonnier. Il a ri. Il m'a dit que personne ne me croirait, que la terre lui revenait de droit. Quand il s'est endormi, ivre, j'ai pris ma fille et je suis parti. Elle leva les yeux vers Royce. Pas de larmes, pas de pitié. Juste une fatigue ancienne. Je n'avais pas de plan. Juste l'instinct de fuir aussi loin que possible. Royce hocha lentement la tête. Il ne parla pas. Ne promit rien. Il comprit seulement que certaines femmes avaient survécu à des guerres pires que celles des hommes. Cette nuit-là, après avoir couché Hazel, il ouvrit le vieux coffre sous son lit. Dedans, un revolver enveloppé dans une toile huilée. Arme de guerre oubliée, témoin de sang et de serment. Il alluma la lanterne, la nettoya, puis glissa 6 balles dans le barillet. Une pour chaque peur. Grace passa derrière lui, une cruche d'eau à la main. Je n'attendais plus de bonté dans ce monde, dit-elle doucement. Pas après ce que nous avons fui. Royce resta fixé sur la flamme. Vous ne me devez rien. Elle hésita, puis ajouta. Non, mais je veux mériter ce que vous m'avez offert. Leurs regards se croisèrent, et dans ce silence chargé, quelque chose naquit, une confiance fragile, à peine formulée. Les jours reprirent, plus légers. Le vent s'adoucit, la terre sécha. Chaque matin, la rosée perlait sur les herbes comme des bijoux. Royce réparait lentement l'essieu du vieux chariot. Ce n'était pas du bois qu'il redressait, mais sa propre volonté. Grace, un seau à la main, lui apporta de l'eau fraîche. Ils restèrent assis sur les marches, observant Hazel courir après les papillons, le rire clair, libre enfin. Vous savez, dit Royce, je ne cherche pas à vous retenir ici. Grace le regarda, à moitié dissimulé sous son chapeau. Je ne l'ai jamais cru. Si vous décidez de partir, je vous aiderai à aller où vous voulez. Mais si vous cherchez un endroit pour respirer, cette terre peut vous porter. Grace détourna le visage, la gorge serrée. On ne m'a jamais offert de place avant. Seulement des raisons de courir. Royce ne répondit pas. Il se contenta d'un léger signe de tête. Et ce silence-là, plus que 1000 promesses, fit naître entre eux une racine invisible. À partir de ce jour, Grace changea. Elle se levait toujours avant le soleil, balayait, faisait bouillir l'eau, reprenait les ourlets de ses robes. Mais elle chantonnait en lavant les cheveux d'Hazel. Elle cueillait des fleurs sauvages pour les mettre dans des bocaux sur la table. Ses rires revenaient, légers, imprévisibles, comme un oiseau qu'on croyait perdu. Royce le remarqua. Et lui aussi changea. Un soir, après avoir réparé la porte de la grange, il disparut 1 heure. Le lendemain, Hazel poussa un cri de joie. Un balançoire pendait sous le porche, taillé dans le vieux bois du ranch. C'est juste la bonne taille pour elle, pensa Grace. C'est toi qui l'as faite, maman? Demanda Hazel. Non, ma chérie. C'est monsieur Royce. La fillette s'élança, riant à plein poumon. Royce, caché près de la grange, écouta sans bouger. Ce rire-là valait tous les sermons du monde. Ce soir-là, ils partagèrent un repas simple, haricots, pain de maïs, confiture de mûres troquée chez un voisin. Hazel s'endormit près du feu, enveloppée dans l'ancien manteau de Royce. Grace leva les yeux vers lui. « Vous ne parlez pas beaucoup, dit-elle. Je parle quand c'est nécessaire. » Alors laissez-moi parler, répondit-elle avec un sourire. Elle prit une inspiration. Si j'étais plus courageuse, je vous dirais que cet endroit est le plus proche du mot maison que j'ai jamais connu.
Royce la fixa. Pas besoin de courage pour dire la vérité. Non, murmura-t-elle. Non. Le feu crépitait. Leurs ombres se mêlaient sur le mur. Puis, dans son demi-sommeil, Hazel murmura. Bonne nuit, papa. Le mot tomba comme une prière. Grace se figea. Royce aussi. Ils ne se regardèrent qu'une seconde, mais cette seconde changea tout. Certains serments ne se prononcent pas devant Dieu, ils naissent face au danger, quand un homme se dresse entre une femme et l'ombre qui revient la hanter. Ce matin-là, le vent soulevait la poussière du Texas, et un cavalier solitaire avançait vers le ranch comme un fantôme venu réclamer une dette. Personne ne parla, mais tout fut dit dans leur regard. La paix qu'ils avaient bâtie allait être mise à l'épreuve. Car parfois, la loi n'est qu'un mensonge, et l'amour, la seule vérité capable de défier une arme pointée sur le cœur. Le balancement du vieux balançoire grinçait dans le vent, tandis que la poussière tourbillonnait sur la plaine. Royce Banner, la chemise collée de sueur, venait d'empiler les bûches lorsqu'il vit la silhouette à l'horizon, un cavalier, seul, filant droit sur le ranch. Sa monture noire fendait la lumière comme une flèche. Sur le perron, Grace s'était déjà figée. Hazel se cacha derrière ses jupes. Le sang quitta son visage. Reban, murmura-t-elle. Royce sortit de la grange, la hache à la main. Le cavalier arriva au portail, mit pied à terre avec l'assurance de ceux qui se croient invincibles. Long manteau gris, bottes lustrées, badge d'argent accroché à la poitrine. Eh bien, dit-il d'un ton mielleux, quelle jolie maisonnette tu t'es faite, belle sœur. J'étais inquiet. On disait que toi et la gamine étiez mortes dans un fossé. Grace resta muette, le regard dur. Reban Holloway, se présenta-t-il à Royce. Je viens chercher l'enfant. Royce plissa les yeux. Votre quoi? Ma pupille légale, répondit Reban en tapotant son insigne. Son père lui a laissé les terres. Ce qui lui appartient, m'appartient. Et si vous croyez pouvoir garder la mère, je prends le tout. Royce monta lentement sur le perron, se plaçant entre lui et la porte. Vous ne prendrez rien d'ici. Tu vas m'en empêcher? Ricana Reban. Grace s'avança, tu n'as aucun droit. Aucun droit? Répéta-t-il. J'ai la loi avec moi, femme. Tu as enlevé une mineure et franchi la frontière. Je pourrais te faire jeter en prison avant la tombée du jour. Hazel sanglota. Royce posa calmement la hache sur la rambarde. Je vais te le dire une fois, et une seule, dit-il d'une voix tranchante. Tourne ton cheval. Quitte ma terre. Sinon quoi? Sinon j'oublie que tu es venu. Le silence se tendit comme un fil. Reban posa la main sur son revolver. Mais 3 cavaliers apparurent sur la colline, des voisins, des hommes que Royce avait aidés l'hiver dernier. Banner. Ce type te cause des ennuis? Cria le vieux Elliot Tinsley. Reban hésita. Royce resta immobile. La femme et l'enfant sont sous mon toit, dit-il fort. Je m'appelle Royce Banner. Nous nous sommes mariés la semaine dernière devant témoins et pasteurs itinérants. Tu as un badge? Moi, j'ai une épouse et une fille. Reban blêmit. Les autres ranchers approchèrent lentement, fusils détachés. Il n'y a pas de certificat, cracha Reban. Il y a ma parole. Et ici, ça vaut plus que ton papier. Le silence pesa encore, puis Reban cracha dans la poussière. Ce n'est pas fini. Je reviendrai avec la loi, l'encre et le fer. Il remonta en selle et s'éloigna dans un nuage de sable. Les voisins saluèrent Grace d'un geste de chapeau avant de repartir. Royce resta planté là, le regard perdu dans la poussière. Grace, tremblante, s'adossa au chambranle. Vous avez dit que nous étions mariés, souffla-t-elle. C'est la seule chose que je n'ai pas inventée, répondit-il doucement. La soirée retomba lourde et muette. Royce affûtait un couteau sur le perron, chaque geste mesuré. Grace, adossée à la porte, l'observait. Je ne mens pas d'habitude, dit-il sans lever la tête. Mais ce jour-là, quand j'ai dit que tu étais ma femme, j'y ai cru. Grace fit un pas vers lui. La première fois qu'Hazel t'a appelé papa, j'ai eu peur. Pas pour elle, pour moi. J'avais peur d'espérer encore. Mais maintenant, je ne peux plus imaginer notre vie sans toi. Royce posa la lame, se leva. Ils restèrent là, à se regarder. Il n'y eut ni demande, ni promesse. Juste une vérité silencieuse. Le lendemain, il attela la charrette. Ensemble, ils prirent la route vers la petite église du bourg. La chapelle était simple, de bois et de poussière, 6 bancs, un crucifix sculpté à la main. Le pasteur, vieil homme aux yeux laiteux, les accueillit avec un sourire. 3 habitants du village servirent de témoins, Elliot Tinsley, Mara l'épicère, et le jeune Thomas Gentry.
Grace portait une robe bleu passée. Hazel tenait sa main, les cheveux attachés par un ruban de lin. Royce se tenait droit, grave et calme. « Prenez-vous cette femme pour épouse ? » « Je la prends déjà, répondit-il simplement. Quand vint le tour de Grace, elle leva les yeux vers lui. « Je dis oui, avec tout ce qu'il me reste. » Le pasteur ferma la Bible. Pas d'anneau, pas de musique, seulement un regard échangé, deux mains liées. Dehors, le soleil chauffait les marches. Royce s'agenouilla devant Hazel. « Je ne suis pas ton sang, dit-il doucement. Mais si tu veux bien, j'aimerais t'appeler ma fille. » Hazel cligna des yeux, puis se jeta dans ses bras. Il la serra contre lui, les paupières closes. Cette nuit-là, de retour au ranch, Grace borda Hazel, puis rejoignit Royce à la table. Il ne restait plus rien du froid, ni du silence. Seulement le bruit du vent dehors, dans la maison, la respiration tranquille d'une famille enfin née. Il y a des promesses qu'aucun serment ne peut contenir. Elles ne se disent pas à voix haute, elles se gravent dans le silence, dans la main qui reste éveillée pendant que tout dort autour. Cette nuit-là, sous la lumière tremblante du feu, Royce Banner écrivit les mots qui allaient clore une guerre commencée bien avant lui. Des mots simples, mais lourds comme un serment éternel. Protéger ceux qu'il aimait. Ce qu'il signa n'était pas seulement une lettre, c'était le testament d'un homme devenu père, mari et gardien d'un foyer né des cendres. La flamme vacillait, projetant des ombres sur son visage. Royce Banner trempa la plume dans l'encre et écrivit lentement, chaque mot pesé, chaque ligne droite comme une cicatrice. Au greffier honorable du comté, je témoigne sous serment que Grace Holloway, désormais Grace Banner, et sa fille Hazel vivent légalement sous mon toit et ma protection. Depuis le 12 avril 1868, Grace et moi sommes unis devant témoins et église. Je réclame la tutelle complète d'Hazel Banner, en tant que père par mariage et par volonté, et j'affirme défendre ses droits et sa sécurité par tous les moyens accordés à un citoyen de ce comté. Il signa, Royce T. Banner. Puis il plia la lettre, la scella et la posa à côté de son fusil. Il ne rejoignit pas Grace cette nuit-là. Il resta devant le feu, veillant non pas par peur, mais par fidélité à cette promesse muette qu'il portait depuis le premier jour, ne plus jamais laisser le froid les atteindre. L'aube se leva sur une terre changée. Le vent n'apportait plus d'alarme, mais la tiédeur du renouveau. De jeunes pousses perçaient la terre, les champs s'emplissaient de promesses. Pour la première fois depuis des années, le sol avait l'air vivant. Vers midi, le fils d'Elia Tinsley arriva au galop, une lettre à la main. Royce la lut sur le perron, sans un mot. Le tribunal avait rejeté la requête de Reuben Holloway. Aucun fondement. Aucune poursuite. Royce Banner devenait le tuteur légal d'Hazel. Il tendit la lettre à Grace. Elle la lut 2 fois, les mains tremblantes, avant de porter ses doigts à ses lèvres. Les larmes brillèrent dans ses yeux, non pas de tristesse, mais d'un soulagement qu'elle n'avait plus cru possible. Hazel arriva en courant, brandissant un bâton avec un ruban. « Qu'est-ce que c'est, maman ?» Grace s'agenouilla. « Cela veut dire que nous restons, mon cœur. Que nous n'avons plus besoin de fuir. »« Vraiment ?» demanda Hazel. Royce posa un genou, caressa ses cheveux. « Vraiment. » La fillette éclata de joie. « Alors je pourrai continuer à apprendre mes lettres ?» Royce rit doucement. « Oh oui. On fera de toi la meilleure lectrice du Texas. » Les jours suivants s'écoulèrent dans une paix nouvelle. Chaque matin, Grace apprenait à Hazel l'alphabet sur un vieux livre trouvé à la ville. L'après-midi, Royce s'asseyait avec elle, traçant des lettres au couteau sur des morceaux de bois. Un matin, Hazel leva les yeux de son livre. « Tu souris plus, maman ?» Grace cligna des yeux, surprise. « Je souris ? Oui. Tu es la maman qui rit. C'est ce que je dis aux poules. » Grace éclata d'un rire clair, celui qu'elle croyait perdu depuis Missouri. Ce soir-là, alors que le ciel virait à l'orange, Royce taillait un morceau de chêne sur le perron. Des copeaux s'éparpillaient à ses pieds, collés à sa chemise. Le lendemain, Grace découvrit au-dessus du portail une pancarte fraîchement accrochée, « Banner et famille ». Rien d'autre. Pas de fioritures. Juste la vérité. Elle resta là longtemps, la main sur la poitrine, les yeux humides. Le dîner des moissons arriva quelques jours plus tard. Sur la table, des haricots, des légumes rôtis, du pain chaud et le maïs doré que Grace avait pétri elle-même. Hazel disposa les serviettes avec un sérieux d'adulte et déposa un bouquet de fleurs sauvages au centre. Ils s'assirent ensemble à la vieille table du père de Royce. 3 âmes autrefois brisées, désormais entières. Le feu dansait. Hazel ferma les yeux et dit la prière du soir, d'une voix douce et sincère. Puis elle se mit à rire, la bouche pleine de pain. Royce tendit une tranche à Grace. Leurs doigts se frôlèrent.
Elle le regarda, puis balaya du regard la cabane, le poêle, sa fille qui chantonnait doucement. « Tu te souviens » murmura-t-elle. « De quoi ?»« De notre premier repas. Du pain sec, sous un chariot brisé. »« Oui, répondit-il. Je m'en souviens. Ce soir, nous avons mieux, un toit, un nom et un avenir. » Elle sourit, les yeux brillants. « Ce jour-là, tu m'as donné du pain. Aujourd'hui, tu m'as offert bien plus. » Royce serra sa main. « Je t'ai simplement rendu ce qui t'appartenait déjà. » Grace eut un sourire apaisé. « Alors, je le garde. » Le feu crépitait. Dehors, le vent caressait le blé tendre. Sous la pancarte « Banné et famille », la lampe du porche brillait faiblement, témoin silencieux d'un miracle ordinaire, une famille née du courage, du pardon et de la terre du Texas.